Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama Sang Hyang Cipta Rasa yang akan mempersembahkan kisah-kisah mistis menarik untuk menghibur teman-teman semua dimanapun berada. Sebelum ke cerita, terlebih dahulu kami ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada teman-teman yang telah bergabung di channel ini. Dan bagi yang belum bergabung, silakan mampir dan berikan dukungannya dengan cara like, komen, dan subscribe, serta share ke teman-teman lainnya agar channel ini semakin berkembang. Dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman tak ketinggalan cerita dari setiap video terbaru yang kami upload. Untuk menjaga privasi dalam cerita ini, nama tokoh dan tempat kejadian telah kami samarkan. Apabila ada kesamaan cerita, nama tokoh dan tempat kejadian mungkin hanya kebetulan saja. Nah, seperti apa kisah selengkapnya? Kita simak saja ceritanya. Seminggu sudah Romi dan Yuli mengakhiri masa lajangnya. Setelah beberapa waktu, mereka menjalin hubungan asmara. Dan saat itu, mereka telah sah menjadi suami istri atas kesepakatan kedua belah pihak yang merestui hubungan mereka berdua. Dan atas kesepakatan kedua belah pihak pula lah, mereka dibelikan sebuah rumah sederhana yang masih layak huni. Dan pemilik rumah yang lama kemudian kembali ke kampung halamannya. Tepat di hari ke-8 setelah pernikahannya, mereka lalu menempati rumah barunya tersebut. Sebenarnya Romi bukanlah seorang lelaki tampan, malahan ia terkesan sebagai lelaki kampung dengan wajah pas-pasan. Namun entah mengapa, Yuli begitu menyukainya, bahkan sampai bertekuk lutut di hadapan Romi, bahkan kini telah menjadi istrinya yang sah. Setelah membereskan barang-barang, tak terasa waktu pun menjelang malam dan saatnya mereka untuk beristirahat di rumah baru tersebut. Udara dingin yang berhembus dari lereng bukit membuat mereka menggigil dan menguap berkali-kali. Segera mereka beranjak ke tempat tidur. Namun, baru saja mereka hendak memejamkan matanya, tiba-tiba dari arah kamar mandi di belakang terdengar seperti suara air tersibak, kecibak, kecibuk, kecibak, kecibuk. Sontak saja, sepasang pengantin baru itu saling berpandangan. Romi sebagai kepala rumah tangga bukannya menenangkan istrinya yang mulai ketakutan. Ia yang penakut pula malah memperkeruh suasana dengan mengatakan jika itu suara hantu penghuni rumah. Tentu saja, perkataan suaminya itu membuat sang istri semakin pucat dan gemetaran. Belum rasa takut mereka itu hilang, tiba-tiba perang. Terdengar seperti suara piring yang jatuh dan pecah berantakan dari arah dapur. Saking takutnya mereka berdua, mereka berebut selimut layaknya anak kecil, lalu menelungkupkan tubuhnya di tempat tidur, seraya menutup telinga mereka rapat-rapat dengan kedua telapak tangannya. Dan beberapa saat kemudian, mereka pun tertidur. Waktu sekira pukul 2 dini hari, di tengah kesunyian dini hari itu, Yuli mengigau lalu berkata-kata jika ia dikejar hantu penghuni rumah, bahkan hendak mencekiknya. Romi yang terbangun dan mendengar perkataan istrinya itu bukannya menenangkan istrinya, malah ia sendiri yang semakin ketakutan. Ah, dasar suami penakut. Namun lama-lama ia pun merasa iba terhadap istrinya yang terus mengigau. Ia pun segera mengguncang-guncang tubuh istrinya. "Yul, bangun Yul, Yul," ujar Romi pada istrinya. Seketika Yuli terbangun lalu memeluk suaminya seraya menangis sesengukan. "Mas, aku takut," ujar Yuli. Beberapa saat setelah ditenangkan suaminya, Yuli kembali tertidur diikuti oleh suaminya. Keesokan malamnya, ketika waktu menunjukkan pukul 10 malam, baru saja mereka hendak beranjak ke tempat tidur, tiba-tiba terdengar kembali suara kecibak-kecibuk dari arah kamar mandi. Suasana sunyi malam hari mampu membuat suara aneh itu terdengar seperti lebih keras. Sontak saja, pengantin baru yang penakut itu segera menutup telinga mereka rapat-rapat. Roni tak habis pikir dengan suara-suara aneh tersebut. Padahal siang harinya ketika ke kamar mandi, tak ada suara kecibak-kecibuk di sana. Aneh pikirnya saat itu. Hari-hari berlalu. Seminggu sudah mereka berdua menempati rumah baru tersebut. Jangankan menikmati bulan madu, rasa takutlah yang mereka dera
selama berada di rumahnya tersebut. Dan karena tak tahan dengan apa yang terjadi di rumahnya, mereka lalu pulang ke rumah orang tua Romi. Lalu diceritakan apa yang terjadi selama menempati rumah baru tersebut. Ayahnya Romi berpikir sejenak setelah mendengarkan cerita dari anaknya. Apa mungkin di rumah anaknya itu ada hantunya, pikirnya. Tapi mana mungkin, sebab ketika membeli rumah itu tak ada tanda-tanda jika rumah tersebut ada hantunya. Di saat termenung itulah, ayahnya Romi kemudian mempunyai ide untuk mendatangi pemilik rumah terdahulu. Singkat cerita, sampailah ayahnya Romi di rumah pemilik rumah yang dulu. Setelah bercerita panjang lebar, tiba-tiba pemilik rumah terdahulu yang bernama Pak Samsul itu beristighfar berkali-kali seraya meminta maaf pada ayahnya Romi. Jika suara kecibak-kecibuk itu kemungkinan besar adalah suara ikan lele yang berada dalam bak kamar mandi yang tak terpakai lebih dari setahun lamanya. Untuk membuktikan, akhirnya Pak Samsul, ayahnya Romi dan istrinya berkerumun ke kamar mandi. Lalu Pak Samsul membuka penutup kayu bak kamar mandi, lalu menguras isi airnya. Benar saja, setelah airnya surut, di dalam bak air tersebut terlihat ikan lele sebesar paha orang dewasa menggelepar-gelepar. Menyaksikan hal itu, keempat orang itu tertawa terbahak-bahak. Disinilah akhirnya terungkap jika suara aneh itu berasal dari suara ikan lele dalam bak kamar mandi. Inilah akibatnya jika kita takut yang berlebihan dan selalu mengaitkan apa-apa dengan hantu, padahal yang terjadi adalah hal sebaliknya. Nah teman-teman, sampai di sini ceritanya. Semoga dapat menghibur kalian semua dimanapun berada. Terima kasih kepada teman-teman yang telah menonton dan mendengarkan ceritanya. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata. Sampai jumpa di kisah mistis selanjutnya hanya di Sang Hyang Cipta Rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.